vegna vill maður læra verkfræði? Og því er nú svona tiltölu auðsvarað. Í fyrsta lagi, það sem að held ég að einkenni alla verkfræðinga er það að þeir hafa sterka löngun til að leysa vandamál. Og síðan er það að það einkenni líka svona áhuga á stærðfræði og vísindum. Af því að verkfræðinni sjálfu sér gengur bara út á það að hagnýta stærðfræði og vísindi til þess að leysa vandamál. Og síðan er það sköpunargleðin. Að verkfræðin er nefnilega svo sannarlega skapandi grein. Við erum alltaf að hugsa hvernig við getum komið nýja hluti, hvernig við getum komið nýja lausnir. Og það er aldrei svona mjög sjaldan sem við erum að fást við sama hlutin aftur og aftur. Þannig að hérna, þetta eru svona hlutir sem eru mjög skemmtilegir. Og það sem er kannski, ef við má koma aftur inn á þetta með sköpunina, að við erum að vinna innan rammans sem að náttúran setur okkur og svona alheimurinn, þannig að við þurfum að vinna með náttúrunni til þess að skapa hluti, sem er mjög áhugavert. Og kannski annað líka sem er svona áhugavert fyrir með verkfræðinguna, það er þessi yfirfæranleiki á þekkingunni. Þannig að það sem að við reynum að kenna hérna í HR er svona það sem að ég kalla en eilífa sannleik, ef maður má orða þannig. Og þá erum að kenna svona grunnatriði. Við erum að kenna grunnatriði stærðfræðinnar og þeirra vísinda sem að nýtast okkur. Og við erum að kenna líka þessi svona vinnubrögð. Og þetta nýtist alla stærðfræðinni hjá okkur. Þannig að jafnvel þó að kannski 10 árum eftir þau eru búin að útskrifast, að þá er tæknin orðin talsett öðruvísi heldur en tæknin er þegar þau eru að hefja nám. Að þá eru hlutina sem þið lærið, það er einn svona eilifi sannleikur, það eru náttúrulögmálin, það er hvernig við beitum starffræðinni, hvernig við beitum rökhugsun, hvernig að við notum svona kerfisbundin vinnubrögð til þess að leysa vandamál og það nýtist ykkur alla tíð. Þannig að það gerir verkfræðina mjög ákjósanlega þegar hún er svo lífsig, þessi þekking sem þið fáið. Og það má nýta hana á mjög breiðum grundvelli líka. Og þetta veldur því til dæmis að verkfræðingar fást við svona mjög fjölbreytt starfsvið. Verkfræðingar vinna við hönnun auðvitað, það er klassíska, en það getur verið hönnun ekki bara á hlutum, heldur á kerfum og alls konar reglum. Það getur líka verið allt frá sko, grunnvísindarannsóknum upp í hönnun eða kannski í rekstur á kerfum, rekstur á fyrirtækjum eða jafnvel í að móta sem sagt stefnu fyrir þjóðfélög, að það getur verið stefnumótun í samgöngumálum, orkumálum eða eitthvað svoleiðist og það að þessu koma verkfræðingar. Og ekki bara að verkfræðingar koma að þessu, það getur ein og sama manneskjan unnið í öllum þessum hlutum á mismunandi tíma á starfsævinni. Þannig að það er gríðarlega fjölbreytilegt og áhugavert starfsvið, finnst mér. Nú, síðan er hitt með verkfræðina líka að það tungumál sem við tölum er tungumál stærðfræðinnar, tungumál forritunar, tungumál náttúruvísindana. Og það er tungumál sem er talað út um allan heim. Þannig að við erum ekki bundin af kannski reglum í ákveðnu landi þar sem þið lærið ykkar fræði eða hvað tungumál er talað. Verkfræðingar geta unnið út um allan heim og með fólki allstaðar aður heiminn. Viðfangsefni eru svo alþjóðleg og það gerir þetta mjög skemmtilegt. Það er svona stækkar þann heim sem þið starfið innan. Og eins og ég segi því, þá er þetta klárlega menntun sem endist ykkur vel að því að þekkingin er, hún byggir á þessum grunngildum, þessum grunndrafa allar lögmálum náttúrunnar og þessar aðferðafræði verkfræðin og það er eitthvað sem að við leggjum upp á þeirra námið gerir, við kennum ykkur auðvitað nýjastu tækni, en við kennum ykkur á þann hátt að þið viti hvað liggur á baki þeirri tækni, hvaða forsendur eru og hvað liggur á baki þannig að þið geti ekki bara nota þá tækni sem er til í heiminu núna, heldur þið geti búið til nýja tækni og nýjar lausnir fyrir framtíðina. Og síðan er það hitt líka að eins og ég segi þó að starfsvið verkfræðinga sé mjög fjölbreytt, að þá getur líka verið mjög gagnlegt, jafnvel fyrir þá sem ætla sér að vinna á allt öðrum sviðum, að taka grunnnám í verkfræði og byggja svo framhaldsnám í einhverju öðru ofan á.
að geta til dæmis tekið grunnnám í verkfræði og farið í MBA eða tekið grunnnám í verkfræði og farið í tekið meistaragráðu í lögfræði eða stjórnmálafræði. Og kannski kostur með þetta er sá að með því að taka grunnnám í verkfræði og fara svo eitthvað í einhverja aðra átt að þá er maður búinn að svolítið að fóta sig í þessum heimi sem að byggir allur á tækni. Þannig að maður gæti segjum sem svo maður hafi áhuga á stjórnsýslu og á að beita sig fyrir umhverfismálum og hérna orkumálum, endurbótum í þeim gera heiminum, þá er ekkert óvitlust að taka grunngráðu í verkfræði en geta síðan fyrir í framhaldsnám í stjórnmálafræði eða í stjórnsýslufræðum og haft innsýn í þær skorður og þau tækifæri sem að tæknin setur okkur. Og nú vonu ég að þið séu öll búin að sjá svona hvað er góðu kostur að velja það að fara í verkfræði, allan að fyrir þá sem að eru svona þenkjandi. Að þá er það spurning, hvers vegna í ósköpunum ættum við fyrir HR að læra verkfræði? Nú, ég held að ein aðal hérna ástæðan sé svo hvað er hérna metnaðfullt námsumhverfi. Að það er að segja, bæði nemendur og kennarar við deildina og aðri starfsmenn eru mjög áfram það að nemendur fá sem mest út af náminu. Og við gerum mikla kröfur í kennslunni en við erum líka að hvetja nemendur. Þannig að þetta er svolítið eins og ætla að vera afreksmaður í íþróttum að hlutverk íþróttamannsins er að keyra sig áfram og æfa sig og verða betri. En hlutverk þjálfarans er svolítið svipað eins og hlutverk kennarans hérna. Það er að benda á hvað leiði með fara, styðja við nemendur, en gera jafnframt kröfur til þeirra. Og það er svona hugmyndafræðin á baku þetta hjá okkur. Við erum mjög áhugasum eitthvað gangi vel og þið náu líka uppfylla ykkar áhugasvið. Síðan er stoðþjónastan hérna við skólan mjög góð. Nemendaþjónastan með námsráðgjöf, sálfræðiráðgjöf og skrifstofur deildarinnar og reyndar flestara allra deilda hérna með HR eru mjög góðar, hjálpa nemendunum mjög og þetta er tiltölulega lítill skóli og mjög svona persónumiðaður. Þannig að ég held að fólk fái það líka góðan stuðning hérna. Nú, aðstæðan er framúrskarandi. Það er eitthvað svolítið skrítið núna að hérna í haust hefur verið svolítið takmarkaður aðgangur á skólanum en við höfum lagt okkur mjög mikið fram að gera nemendum kleift að koma í skólan, hitta kennara, hitta hvort aðra og að nýta aðstöðuna hér eftir fremsta megni. En þegar að þið komið inn næsta haust, þá var nú mjög líklegt að aðgangur verið aftur orðinn svona eðlilegur. Og þá er hérna sólarhrings aðgangur á húsinu. Það er fullt af vinnuherbergjum til þess að vera í hópavinnu eða fyrir einstaklinga. Og síðan erum við mjög mörg verkstæði líka sem að við bjóðum upp á fyrir nemendur að spreita sig að koma hugmyndunum sínum í framkvæmd. Að það er með einhver hugmynd, fara í gegnum fræðin og hönnunina og síðan smíða hlutin og prófa hann. Nú, námsuppbyggingin hjá okkur, hún skiptir auðvitað máli. Það sem að við leggjum áherslu á er fyrst og fremst fræðilegi grunnurinn. Og það er eins og ég segið eftir að þessi eilífi sannleikur. Þessi þekking á starffræði og eðlisfræði og efnafræði og líffræði og forritun og öðrum svona afbreiðum þessara fræða að nemendur kunni þetta rosalega vel af því það þýðir þegar hérna er að fást við ný vandamál og þá vitið alveg að hverju þarf að huga, hvað gildir að sé hægt að nota og hvað ekki. Og þetta endist ykkur að læði. Nú, síðan leggjum við líka að tala svar áherslu á verkefnavinnu því að verkefnavinna er bæði mjög góð bara fyrir nemendur að spreita sig og það er líka bara skemmtilegt að þú veist að fástu eitthvað verkefni og gera eitthvað ekki bara að lýsa heimadæmi. En við vinnum líka svolítið með í hópverkefni og hópavinnu því að það, maður fær mjög mikið út úr því að ræða hugmyndir við jafningja sína. Að tala ok, ég er að hugsa þetta og segja veltum við þessu fram og tilbaka milli sín. Menn koma auga á annmarka á einhverju lausn eða finna nýjar lausnir. Þannig að þetta er mjög gefandi og þetta er líka rosalega góð þjálfun. Áður maður fer út í atvinnulífið og heiminn er að læra að vinna með fólki. Og síðan kannski eitt annað sem við viljum leggja svolítið áherslu á hérna í HR, að það er sveigjanleiki og fjölbreytileiki í námsframboði og námsframvindu fyrir nemendur. Því að við áttum okkur á því, það eru bara tveir skólar sem kenna verkfræði á Íslandi.
Og við þurfum að bjóða upp á fjölbreytileika, bæði til þess að koma til móts við áhuga sem nemenda, en þetta er líka bara mjög mikilvægt fyrir þjóðfélagið að það sé svolítið breytt í flórunum hugmyndir og nálganir fólks. Og þessna bjóðum við upp á allmargar námsbrautir í verkfræðinni, en síðan bjóðum við líka upp á 20 viðbót. Annars hafði bjóðum við upp á það sem að kalla verkfræði með eigin vali og þetta er leið fyrir nemendur sem hafa mjög skýra mynd um hvað þau vilja fá út úr náminu til þess að raða svolítið saman áföngum innan ákveðina skorða og hérna og búa til eigin námsáætlun í samvinnu með hérna leiðbeinanda. Og hins vegar er líka möguleiki til dæmis á að taka saman verkfræði og tölvunarfræði og við erum með svona ákveðna námsleið til þess að gera það sem ég mun segja ykkur frá síðar. En það sem við bjóðum upp á eru fjármálaverkfræði, hátækniverkfræði sem að kannski nafnið er ekki alveg nóg gegnsætt að mínum að þið, en það gengur svona út á stýringar og róbóta og þessar samtvinnun milli véla, rafmagns og hugbúnaðar. Síðan er heilbrigðisverkfræði sem að snýra því hvernig að við hérna raun og veru búum til kerfi og tæki sem að þjóna fólki og styðja við heilbrigði bæði hjá einstaklingum og í þjóðfélaginu, orkuverkfræði og raforkuverkfræði, þetta eru svona kannski tveir pólar á því, orkuverkfræði snýr meira að varmafræði og orkuframleiðslu almennri, en raforkuverkfræðin er meira sérhæfðin á framleiðslu raforku og dreifingu raforku. Og auðvitað, það er ekkert sem gerist í heiminum án þess að það sé einhver svona umbreyting orku, þannig að þetta er mjög viðamikil svið. Síðan er það að rekstraverkfræðin sem gengur út á rekstur bæði fyrirtæki en líka kerfa og hvernig við tökum ákvarðanir til þess að láta kerfi vinna sem skilvirkast. Síðan er þetta vélaverkfræðin og hún er kannski svona, þetta er mjög gegnsætt orð, þetta vinnur að því að búa til vélhluti að stýra streymi orku og gengur út á krafta og afl og svona mjög fysíski hlutir. Síðan er þetta sem ég nefnir verkfræði megin vali og svo verkfræði með tölvunarfræði. Svona það sem maður getur fengið tvær BS-gráður og eina MS-gráðu á 5 árum. En ég ætla að segja ykkur aðeins fyrst frá verkfræði megin vali því að það er svolítið sérstök leið og eins og ég segi þá er þetta námsleið fyrir nemendur sem hafa mjög skýra sín á námið. Og yfirleitt er þetta þannig að nemendur kom inn og síðan kynnast þau aðeins svona hver eru svið verkfræðinar og geta þá fara að velja sér áfanga í framhaldinu til þess að búa til námsleið sem passar þeirra markmiði fullkomlega. En það sem þarf að gera, það þarf að sækja þetta sérstaklega og síðan er unnin áætlun með leiðbeinanda og ef hún er samþykkt þá geta nemendur haldið áfram á þessari braut. Það eru ákveðnar kröfur, það er 96 eininga kjarni sem þarf að uppfylla og síðan eru þarf að taka 18 einingar af því sem köllum efsta stigs námskeið. Þetta eru svona sérhæfðari námskeið þar sem að þarf að vera búið að klára ákveðan undanfara. Og þetta er sem sagt ein svona námsleið, svo þetta sést ögg. Hitt er að taka saman verkfræði og tölvunarfræði og þetta er eitthvað sem er svona mjög eftirsótt hjá atvinnulífinu er fólk sem er verkfræðimentað en hefur líka tölvunarfræði menntun. Og við höfum sett upp ákveðna leið til þess að taka þess að tvær gráður saman á stuttum tíma og með þessari leið þá fær maður tvær BS-gráður, sem sagt annars vegar í verkfræði og hins vegar í hérna tölvunarfræði og síðan getur maður tekið MS-gráðu sem getur þá ýmist verið í verkfræði eða tölvunarfræði. En þetta er gert þannig að nemendur skrá sig fyrst í verkfræði. Öll valfögin þeirra eru þá tekin úr tölvunarfræði til þess að uppfylla kröfur BS í tölvunarfræði. Síðan er tekin sumarinn á fjórða ári í tölvunarfræðinni og meistaraverkefni er síðan unnið á sumarinn 5. árs og þá geta nemendur útskrifast eftir 5 ár með 2 BS-gráður og eina meistaragráðu. En uppbygging námsins er eftirfarandi. Það er, við hugsum þetta sem 5 ára BS plus meistaranum. Og ástæðan fyrir því er svo að sem sagt, heitið verkfræðingur, þetta er löggilt starfsheiti og löggildingin kemur eftir 5 ára nám í verkfræði, sem sagt, eftir að fengi meistaranum í lokið meistaragráði í verkfræði.
en að sjálfsögðu er hægt að útskrifast eftir 3 ár með BS-gráðu, til dæmis ef að nemendur vilja fara til útlanda í framhaldsnám, í meistaranám, eða kannski vilja fara í meistaranám í einhverju allt öðru, eins og ég nefndi áður, að þá er ekkert mál að útskrifa eftir BS-námið. En hugmyndin hjá okkur er að allt svona lógiska rökrétt uppbyggingin á náminu miðast við þessi 5 ára nám, fólk geti lokið eftir 3 ár, en við sem er mjög heildstætt skipulag fyrir þetta sem 5 ára nám. Síðan er eitt kannski sem er svolítið sérkennandi fyrir HR, að það er hvernig annirnar eru hjá okkur. Við erum með það sem kallum 12+3 fyrirkomulag og þetta virkar þannig að í 12 vikur á önn, þá eru nemendur að taka 4 námskeið samhliða. Og síðan koma próf úr þeim námskeiðum og síðan kemur önnur önn, miklu styttri, 3 vegna önn og það er bara að taka 1 námskeið. Og yfirleitt er þetta svona sérhæft námskeið eða verklegt námskeið og byggir mjög gjarnan á því sem að þau voru að læra, eða nemendur voru að læra áður en þau koma inn á hérna, inn í þetta námskeið. Þannig að það er svona að nota til að treysta þekkinguna á því sem að þau voru búin að læra áður. En kannski fyrir ykkur sem er að hugsa um að byrja í verkfræði, að þá er eðlilegt að horfa kannski fyrst og fremst á fyrsta árið. Og fyrsta árið er mjög keimlíkt hjá öllum nemendum. Og þarna erum við nefnilega komið fræðilegu undirstöðuna sem er sameiginleg fyrir alla verkfræðigreinar. Og það er sem sagt, fyrsta missið er alveg eins hjá öllum. Og svo vormisserið að þá er það alveg eins nema að það er eitt námskeið sem er svolítið breytilegt eftir hvaða námsbraut nemendur velja. Þannig að það er feitmert sem sérhæft námskeið. En það sem er kannski svolítið einkennandi hjá okkur er að við byrjum strax að byggja inn forritun og gagnavinnslu í námskeið fyrstu annar. Að það er mjög mikilvægt í nútímanum núna bara að læra að vinna með gögn, kunna að gera línurit, kunna nota tölvu til þess að vinna með gagnasöfn, til þess að gera það skilvirt. Og þetta er byggt inn í fyrsta ársnámskeiðin, ja, fyrsta annar námskeiðin. Og það er líka mjög mikið hópavinnu. Þannig að í stærðfræðinni, eðlisfræðinni, línu og algebrunni, orkunni, öllu þessu eru þið að vinna, nemendur vinna mikið saman í hópum. Það hefur svona margþættan tilgang. Það veit í fyrsta lagi lærir maður mjög mikið að vinna í hópi og það er góður stuðningur í því. Og maður læri mikið af að ræða námsefni við aðra nemendur og geta kastið fram og tilbaka. En síðan er þetta líka bara frábærlega til þess að kynnast. Og síðan er líka eitt sem að kemur inn og kemur aftur inn á hópavinnu og að kynnast. Að það er námskeið sem er hugmyndavinna. Það er stundum verið kallar hamfaradagar líka og þannig eru nemendur að fást við einhver svona opin verkefni. Í fortíðinu hafa þau verið að takast á því svona ýmsar hamfarir, eldgos og farsóttir og fleira og svona vera skipulegja leiði til þess að takast á við það, að læra að vinna saman í hóp og að læra að takast á við þetta óræð og opið vandamál. Og síðan eru 2-3 vikna námskeið á fyrsta ári, það er annars vegar inngangur að verkfræði á haustan og þar er verið að, hérna, að vinna aftur með dóttir svona opið vandamál, læra að meta stærðagráður, sjá hvaða hlutir skipta máli, hvaða gögn eru mikilvæg og hver ekki, læra að setja fram hluti á mismunandi hátt og að takast á, eins og ég segi, opin vandamál saman í hópinu. Og það er mjög skemmtilegt námskeið. Þemað hjá okkur hefur yfirleitt verið svona einhvers konar sjálfbærni tengt þema í þessu, þannig að það eru mjög skemmtileg vandamál. Og síðan á vorun er námskeið sem allir nemendur HR taka, þetta er nýsköpunarstofnun fyrirtækja og gengur út á þetta aðeins að læra og fá innsýn inn í það hvernig maður kemur hugmynd inn á markað, ef svo má segja. En sem sagt, eins og þau sjáu, þegar fyrsta ári er allt mjög keimlíkt og þess vegna er mjög auðvelt að skipta eftir fyrsta ári, sem maður byrja að skráa sig í vélaverkfræði. En svo fer maður eitthvað að skoða og tala við nemendur og heyra í kringum sig og ákveður, nei, veist að ég hef meiri áhuga á heilbrigðisverkfræði eða orkuverkfræði, þá er ekkert mál að skipta á milli. Eins og ég segi, þá leggjum við mikla áherslu á verkefnavinnu, af því að við teljum hún styrki fræðilega skilningi mjög mikil. Og ef maður er bara svona í námi það sem maður er að reikna heimadæmi og eitthvað svoleiðis, þá er svarið alltaf rótina tveimur eða pí eða eitthvað og allt virkar fullkomlega ef maður notar aðferðina sem á að nota til þess að reikna. En þegar maður er að fara að gera hluti í alvörunni,
að því að allir fræði sem við erum með eru allt líkön af heiminum. Og það fer eftir hvað líkan er nákvæmt og hvað maður setur mikið í það, hversu vel það líkir eftir hlutum. Og þegar maður ætlar að fara að leysa alvöru verkefni, þá þarf maður að hugsa, ok, nú er líkanum mitt ekki að virka, hvað vantar upp á, er einhverja forsendur sem ég hef ekki gefið mér, eða er ég að beita einhverju rangt og þarf að fara að endurskoða fræðin til þess að láta verkefnið ganga upp. Og þetta þýðir að verkefnið er bæði skemmtilegt að gera eitthvað, en það styrkir rosalega fræðilega skilningin. Og þetta er líka þjálfun í aðferðafræði. Í því hvernig við tökumst á við stóru og opinu verkefni, hvernig leysir maður þau, hvernig brýtur þau niður í einingar til þess að þessi hægt að gleypa hvern bita fyrir sig. Og þetta er líka mjög góð æfing í teymisvinnu, að læra að vinna með fólki, að leyfa styrkleik og mismunandi fólks njóta sín og þar sem margir koma saman og geta leyst eitt verkefni. Og kannski eitt sem að tengist þessu, það er hérna það sem kallum verkfræði X. Þetta er skyldunámskeið fyrir þá sem að innritast síðasta haust og þá sem innritast núna næsta haust á sjöttu önn. Og þar er tekið eitthvað verkefni, þar sem að nemendur fá einhvern kunna og skilgreina verkefnið og keyra það svo áfram alveg frá upphafi til enda og í samvinnu við kunnan. Og þá læra nemendurnir svona hönnun og formalisma, verkfræðilegar aðferðir, hvernig skilgreinur skorðunar sem þetta vinninnan, hvernig talar við kunnan, hvernig ákveður hvaða lausnir gæti að vera góðar og hver eru of dýrar eða óframkvæmanlegar og beita því á síðan verkefni sem er valið fyrir hverju námsveitun sig. Þannig að fjármálaverkfræðingar gæti til dæmis verið að skoða það sem er kallað blockchain til þess að setja upp hérna, viðskipti eða gæti verið að gera eitthvað í þááttina. Heilbrigðisverkfræðingarnir gæti verið að hérna, annars skurðstofu eða eitthvað svoleiðis. Þannig að viðfangsefnið getur verið mismunandi en aðferðafræðin sem allir að temja sér er svo sama. Nú, fyrir utan þetta hefðbundna sem námskeið, þá bjóðum við upp ýmislegt annað. Við bjóðum upp á starfsnám sem er ýmist hægt að taka á sjöttu önn eða þá á áttundu önn. Og allt í allt er hægt að taka 12 einingar í starfsnámi. Við bjóðum upp á skiptinám, mest af því fyrir fram í gegnum alþjóðaskrifstofuna, en stundum eru líka persónulegar tengingar starfsmanna notar kannski ekki til þess að fara á skrási í heila önn einhvers staðar, en til þess að fara að vinna á tilraunastofu einhvers staðar þar sem að eru tengsl á milli starfsmanna. Og þá bjóðum við líka upp á sjálfstæð verkefni og það er hægt að hérna, vinna einhverjum verkefnum sem er mjög áhugaverð og þeir geta þá tekið sex einingar eða eitthvað svoleiðis ígildi eins námskeiðis og einbeitt sér að einhverju verkefni. Það er á þetta svona eins konar leskús. En annað sem að nemendur getur gert líka er að taka þátt í rannsóknum í grunnnámi. Það eru alls konar vísindarannsóknir í gangi innan deildarinnar og nemendur getur tekið þátt í því jafnvel á fyrsta ári. Og þá læra þau að vinna í þessum vísindarannsóknum og geta meira segja verið hérna með höfundur að greinum í alþjóðlegum tímaritum. Og ég persónulega hef góða reynsla því að hafa nemendur úr grunnnámi sem hafa komið og unnið með mér og leist alvöru vandamál, birt þau og á alþjóða grundvelli og þau eru síðan vitnað í þau og eru notuð út heim. Það eru þetta skólagjöld hérna með HR. Í grunnnámi eru þau 257.000 krónur enn. Mörgum kann að finnast þetta svolítið dýrt og þetta eru auðvitað ekki ókeypis. En það hefur sýnt sig að nemendurnir okkar þeir útskrifast á tíma yfirleitt og gengur mjög vel að fá vinnu. Þannig að maður er að fá eitthvað fyrir þennan pening. Það er aðstaðan og það er námið gangi vel og maður fá gott nám. Og síðan eru auðvitað líka talsvert styrki. Það eru nýnema styrkir fyrir góða nemendur, raunvísinda styrkir líka fyrir nemendur sem er að koma úr framhaldsskóla og gengi vel í raunvísindum. Og á hverju önn eru forsetalistastyrkir fyrir ákveðin hluta nemenda sem að standa sem mjög vel. Og það eru alveg nemendur sem að fara loki allir skólagöngun hér án þess nokkuð tíman að borga skólagjöld. Nú í meistaranáminu eru skólagjöldin alltaf hærri, en hins vegar er það þannig fyrir nemendur sem að ljúka grunnnámi hjá okkur, þá ef að þau standa sig vel, að þá geta þau haldið áfram í meistaranámi með því að borga bara grunnámsgjöld og þetta köllum við forsetastyrk. Og
það er bróðuparturinn, langstæsti hlutin af okkar meistranemum sem að fyrir þessa leið og heldur því áfram að borga grunnámsgjöld. Síðan er sérstakur forsetastyrkur þar sem að skólagjöldi meistranámi eru alfarið felld niður. Og síðan eru þetta líka utanakomandi sjóður og þar get ég til dæmis nefnt námsjóð sameinaðra verktaka sem að styrkir nemenda frá HR í framhaldsnám. Og síðan er fullt að tækifærum líka til þess að vera að fá að koma að aðstoðakennslu og þá fá nemendur greitt fyrir sitt framlag. Auk þess að það er mjög svona lærdómsríkt. Þetta er svona undirbúningurinn fyrir námið. Hann byggir á því að nemendur kom inn með 30 einingar í stærðfræði og þar af 15 einingar á þriðja hæfniþrepi. Svo í eðlisfræði er líka ákveðið og efnafræði eru kröfur um undirbúningu framhaldsskóla. Og nú er það kannski sérstaklega fyrir þá sem eru að fara útskrifast núna jólin. Og ef þið hafið ekki alveg allt sem þarf, að þá er hægt að taka námskeið í framhaldsskólanum, sumarnámskeið, sem að bæta við það sem vantar upp á í undirbúningi. Og það eru fjölmargir nemendur sem hafa komið inn í HR þessa leið og bara staðið sem mjög vel í framhaldinu. Þannig að já, þetta er nú umsóknarfresturinn verður í sumar, þessi dagarsetning er svolítið fljótandi, hvort nú sé 15. júní eða önnur, en það kannski liggur ekki á, af því að við tökum inn nemendur fyrir næsta haust, við erum ekki að taka inn nemendur á jólin, en ef þið viljið upplýsingar, að þá vil ég benda ykkur á heimasíðu verkfræðideildar og líka endilega hafa samband við skrifstofu verkfræðideildar, eða líka námsráðgjöf HR. Og ein þjónusta sem við bóðið upp á hjá námsráðgjöfunni er áhugasviðspróf. Þannig að ef þið haldið hefði áhuga verkfræði er ekki alveg viss, þá getið komið inn í HR, tala við námsráðgjöfuna, farið í áhugasviðspróf og þau getið leiðbent ykkur svolítið hvað getið verið áhugavert nám fyrir ykkur. En þetta er nú svona kannski það sem við höfum tíma til að tala um eins og er. Hún Sigríður Dröfn, verkefnastjóri á skrifstofu verkfræðideildar, er hérna með mér og getur tekið við spurningum á hérna spjallhraðinum. Þannig að ef þið eru með spurningar, endilega senda þær inn. Og ef þið eru með spurningar kannski vaknar seinna, þá myndi ég líka hvetja ykkur til þess að tala við hérna tala við skrifstofuna og hér er hérna netfang hennar og líka bara ef þið þekki fólk, ef þið eigið vini eða ættingja sem eru í verkfræðideildinni í HR að spyrja þau hvað þeim líki við og hvort það sé hvað þeim líki ekki við og bara reyna að fá svolítið mynda því hvað hendur ykkur. En við höfum alltaf gaman að tala um það sem við gerum og hérna mjög glöð ef þið hafið samband. Þetta er alltaf svolítið skrítið svona í hérna svona fjarfundi að hérna að tala saman, en ég held nú samt sem áður ef það er engar spurningar sem eru að koma okkur að núna að okkar tími sé svona á enda sýnist mér. Ég fengi hálftíma, en ég veit bara þakka ykkur kærlega fyrir að koma og hlusta og hérna, eins og ég segi, alltaf gaman að segja frá. Þannig að ég hveti ykkur endilega til að hafa samband ef við erum með spurningar. Og vonast þess að sjá ykkur sem flest, kannski næsta haust. Takk fyrir.